dove sei ma prendi il sole prendi il sole amore ma fai anche il rotolino di fine anno amore amore magretto amore stai meglio fai un rotolino alle zie ma sai che hanno detto pure delle preghierine per te lo sai luci fai un bel rotolino di dicembre fai un bel rotolino alla mami amore amore fai vedere il pancino rasato fai vedere il pancino fai vedere il pancino dai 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 piccolo piccolo però andiamo a casa adesso dai che sembri ancora più magro con quella pancia rasata sembri ancora più magretto qua oh sta pancia rasata lì patatino patatino della mamma ciao zie siete contenti che mi vedete così che sono al sole ciao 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 ciao